Za faenareo ndegnany journaly. Bakan za TVM za zioio. La banane nocibe 54% 92. Zio za magnano arrosage fanaboakany seni la banane mahazo nocibe 54,92 de voix. La banane nocibe. Félicitations monsieur la banane. Nyan za magnano fety. Igny furany ambesako igny chin olo jiaby naboakany seni tam TVM. La banane 54,92 de voix nocibe. Donc tranquille atsika nocibe fa hasana totsika navitsika am place ne. Aza magneky ampiadivin'olo amizay miramatahora zay tsy maintsy mahazo zay napagegny za tato mbola nihamby résultat seni boka résultat 54,92. Oh monsieur la banane François Aroussi. Que félicitations monsieur le député. Zioza vous me félicitez no hatria aiko fa ezaka nakaila jiaby igny tsy ezaka vermegny. Que merci beaucoup am vahoaka nocibe. Nahe ni fidy raha mifagnaraka amin'ny avenir ny taranaka mamparanro. Za ndraiky ni za résultat ny vatony monsieur azov maestro Diogo. Fanala mémoire naka ko ngaraka ina zun ton puli nakati na zun mabawan mayot ti gots mampazun rahe. Azo malabangara ni ajere empka zawe handin ki kwa zavi adinga ko ngarandro dgo izinian ni zava ko fa 32% de voix. Or zengi izi tam niveau na loi ni 58% de voix. Izinian fa tam 32. Chieko izina lan na tsilani zambu tsinazo avon Diogo mbutita ko fa ni nocibe fa hitako fa nazo kontagnana am TVM. Zegny raha misy ke vonianareo amizegny 30 amby agn'omby fa reniko izy koa la banane lany agn'omby 30 amby andeha hanigny nocibe za mila masikita. Fa volako sandrany nakazako tsy nazo masikita nareo irireko eto za mila masikita. Za mila masikita yeto. Misy kurang amzay hitako mandalo ni publier ko am miranakao. Misy hulu vona miagna place votiel am TGV. Izy ko izy fana miagna place nazo place am TGV izy direct fa nandeha nandrava tanin'olo fa dadoko dadia itsy mandary. Izy magnirika olo mandefa huissier mandefa gendarme mandefa police nocibe o. Izuma non ivna mezan TGV place TGV nangambara non donc zay mandrava tanin'olo sa. Zami ambigny requête ny zo nazoko complet anao gomeko ito. Agnaragna anao mieko ito. Fa volanko sandra zay. Anao tsy maintsy gomeko. Io fa nataonao tam tragno nipitrahanao. Tragno nipitrahanao tagno. Izy koa anao nahazo place am fanjakana am la mairie ao. Ty ataonao ninao tragno ty didirisenao tompin-tragno baka halenao satria centre ville. Nangihy fo zana regny zo tam tompin-tragno. Havy koa anao zo ndandrava tanin'olo anao yantseko. Anao yantseko baka ty fo za miantsa anao. Io bako za magnadio rajoely baka mirakara satria tsy possible mihitsy zo ke izy nagnapetraka anao agnatin'ny groupe ny TGV nany ao. Izy andeha agnambaranao ke ndao amizay mandrava tanin'olo anao nocibe ndao miadio. Tsy possible rajoely nagnambara zegny aminao. Zegny baka tsy tianareo aminakany. Fa za magnambara aminareo za mila raha marigny fo. Nangino manao ko fa namiagna place am TGV anao fa tonga de mandeha mandrava tanin'olo miady rahan'olo ary. Lohanao mamarary. Baka karaha igny rajoely fo volagnin'olo. Matin'izy mitantagna TGV izy ny fondateur ny TGV. Izy fo amizay volagnin'olo nefa nareo magnano raha tsy manjary. Za baka tsy d'accord amizegny. Zanakan'olo tsy maloto aza lotovinareo. Coucou. Zegny fo raha tiako volagnin eto.
Eka bura reglaze dinga kweli we député de gauche and créer kunani. Fa hitako izy marandray fa 31% voany bura réglage. Nefa zigny 58%. Izy marandray hitako tam 31. Ketch and keko tu inji saket fa la misy vovô kun zamba mangataka menaro vovô za. Fa nosi bei fa sûr et certain la banane député 52% de 54,92. Na boakan TVM vozio vovon TVM vuvita zanangan live. Za direct tontono boara vlaindro me boara za tonton mangana rosage. Job kaza mangana rosage fa na bokal seni le rata diavo. Ke anona menga place MTGV nos BOU ano mandravatan'olo ty. Video io zany publier comme mirana kaole tiza akor tsara ty za zefu natoko. Fa zamba la mihambigny mihako ny suny feony tsara baka amy la famille rolo tompiny tany ravenao ty. Za mihantsanao eto. Fa 31 izy marandraigny izy oko 31 vatony bora réglage raha 58% fa 31. I madame bebaka 1 milliard 100 millions vola aminany agny. 1 milliard 100 millions amy kalanganga agny izy nanonga Tananarivo izy migidy amizay amin'ny HCCO. 1 milliard 100 millions. Izy nanonga Tananarivo bora réglage tsara agny. Izy manindry fo amizay amin'ny HCCO satria 1 milliard 100 millions. Mara eko za eto. Avy koa baka naniry tia raha. Anao volagna politiko anao mbo igada. Avio za mangala za ty. Za volagna raha marigny alanaro. Allez, je fais chier. Nahanin voilà vous a fait pout comme marokne. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Mampamerigny zandra ke rosaziny la banane ty Keny anja magnano rosazy la banane za tsy nagnano naro nagnano zanangigny tato fo. Fa izy zo na boka an TVM fa no la député no si be. Zaza la boara ton mabawa Fa za membing maskita. Ko za tsy nazo maskita la banane no kanya ko tra makana député. Za ko tsy nahazo maskita na avy amina kandafa tatsika mimalo. Ano ka ne kom public et fa blanc sanda nakatsika mankani. Zana rega ngumbi telo mpulo nde hani yo. Ke za ko tsy nahazo maskita ne sulila ne rek. La banane kania kwe na kaze ba certificat nga farangaranga ko za mila maskita. Ampidiro fu bora naka. Ke zana na rosas fa la banana as bosbe. Hehe. Maro loatra baka vulagna azo ko momba la banane. La banane tianao io mangalatra. Tsisy raha tsy azoko nefa aty tsara nifidy rango na holo za. Za eto fo. Za na andafy na Madagasikara aty tsara nifidy. Atria ro ilagny any havy eo tsy magnamia za vola. Tsy mamelogno za ro mameno posondrô fo za tsy mijery aby. Fa za volagna afaka misy raha tiako volagny za fa izy fo blablanaka. Boko na ro lagneny mandiniky za ty volagny eto raha hinolo. Za ty volagny eto tsisy olo magnirika za. Sitrapoko fo volagny eto raha tiako volanko raha hitako tsy mety volanko. Fa tsisika olo magniraky izy baka zao olo nagnirika za. Za ma polisa za zandaro. Polisa ndraiky zandaro fo kuni raha igny. Isha ho anao ro fa izy edy magnomaka baka. Zay baka dikara tianaro volagny zay. Za tsy raha igny. Raha jiaby ataoko eto amy sitrapoko. Mon plein gré de moi-même Majengambo tsy nazoko sérieusement za mbala mitady vovony afakandro, mitady vovony rayany, mitady vovony ro jiaby nigada igny za tegna tsisy vovô karaha ny supprimer mihitsy source naka jiaby doko mba nigada niaraka amy roko mampiasa lohany moi koa ne raha mandalo ty raha misoranaka ty zokoko sanjim-bazaha tentigny ny vazaha sy ty mikoly fo apetaka anao puiky anao fa départ pila tse se pila tse si mety vola lifaga drako dray fa batoe za kajo sanjim-bazaha sy ty mikoly ro jiaby ty zo mipetaka adoso nao magnadoso araiky magnadoso jiaby miaraka tanao mikoly fo tsy manahirigna tsy mandroboka sora tsy mangidy tsisy effet secondaire tsisy effet secondaire zo ko anao mametaka ihany defa miala mamany santsy fa hainao
Ke za io mbutsela ko eto magnano pub entagna tsika mayoty arivasitsika mayoty ro collier maro tsara be ataoko ty zegny ro ty andeha amitsika mayoty agny fa za managna toutes les échantillons lera izy avy mayoty za magnano pub meko anareo correspondance satria tsika agnabe boutique ni cosmétique beauté et tout ça à mayoty satria raha mampijaly atsika ao sanjy mbala publier ko eto le raha jiaby zegny fa atika lohany anana rosazine la banane 50% la banane mandesa no sibe kezami ambigny maskita monsieur le député je m'adresse personnellement à vous chaque toi je te tutoie pas non toc vous je bukana tien gaso e ino venul tutoyer no ino tono vous ul tutoyer no zeng ul camarade no na mano fatong tu tutoie fa isko lo tono vous zeng lo jeno ulo mieno lanjan ul chieno tono ça va toi aza to ça va toi vous atosre chieno tu tutoyer no ul haino fu tutoyer no moi fa telo taogno tsy nihina mabawaza hitanareo telo taogno tsy nanakoelatra ko ke zany any ko fa naharegny sofingnakafa miboaka am vovô rivagny fa HCC fa namoaka ato fa zara masource baka Tananarivo nividiko ny mabawa de natontoniko tsara nataoko am sakay de nataoko tsam sakay de hamely anazy tsara mihitsy amin'ny ariva de tisy mianatra ndraiky izy rapitry larbi de boara rosazine la banane boko mo pa feko ro eltra kona ka ty feny hay za magnana rosazine am la banane za tsy na mian vola za mangatka vola aminany ty feny fu ambarana ro député na ro nosbe feny ko huna ka et jab ndek eltra ko ton ku ty feny député na ro tuaka jaku ty feny député na ro hay ranivna kata meketu mara député na ro feny jab ty la banane na az nosbe ni boka na nam TVM mety magnano fety amzay na rozo magnano cortez magnano pipipo fa mety jaune boka am TVM na boka na HCC fa la banane député Nosibe ah oui vraiment félicitations nouveau député fa fen futoka na kandraiky mabawana kambara na rose le mavafitra aminany oyay vola dalaye kezegna dri budzire za juste ngambara ro nouvelle fa zambo tsy nazo nouvelle ro diogo mbala miambigny tsy nazo nouvelle ro Milbe mbala miambigny Tananarivo 1 2 3 4 5 disqualifié ek fo mutserika ko intuni tegna mbala maro be vovô yambeso za ko tsy mazo vovô mari za tsy afaka magnamia vovô ko fa tsy marigny tsy afaka toko ena ro raha zegny ke mbala miambigny ife la banane la biarana kati fu 5 euro reki ife ni futi za chengeki buko za ko tsinazo maskita na vendafet kanieko député na ro ko navy ngumbu telumpulu zegny rosazine izy nazo député ke za tsinahazo hena ne ngumbi maskita za makany am député na andra za malo député Nosbe hay lasa tsika dudo tsika tsara ulu mati tsika ulu miaigny tsara boare kelenya nangan fete am fandisengan la banane aujourd'hui niani mangan fete fa naboka na HCC nek TVM fa la banane la député Nosibe hakuri kila bush ndi shushu mankane amna ka messenger na kande kam ni Facebook koze yuti meti azunefu ZTGV ambaru vatu tsinandatsika vatu TGV ndevone reki ndrevona rek nos combats zatek vatu kiki ambaru vatu tsinangumie ndre vatu arek TGV na rombar vatu marnge na rotra mila jirnya ko na area na rombar vatu tsinangamia vatu TGV oyey pibu karana pangkoma na ro wera na kati za tatati tana ro niasa dra kwa be mamelu tenga nangampidika entagna conteneur zay tsy nahitagna za fa niasa aloha sasany anao karaha tsy hitanao tsona voefa ny TGV tsisy olo mahavanga za tsisy olo mavoefa za tsisy ndray miliara mitsangana io ko tsy mitadiavako izy tsy possible zegny okazava ke za miambigny Josim za miambigny vovon Diogo karakory député Diogo Nosibe fa niboka fa la banane
54,92 naboaka ny TVM vote za boka misy TVM amin'ny abonnement akany za TVM za de naboaka ny chef François Labanany lasa député ndosi be fan Diogo mbala tsy azoko de tsy haiko ataoko ivolagna raha momba Diogo tegna mbala tsy nazoko miala tsigny amin'ny fan amin'ny spectateur fa za mbo tsy nazo avant Diogo ara le entourage mbala tsy azoko fa le vovô azoko ndraiky za tsy maintsy magnampita amitsika tapaka namagna hoe zegny la député place kara zegny hitako amzegny avoko baka za zegny zoky vonjo ny afatrafitra tsy lany député zio izy na efa gasy nisy tsy manjary izy matsary hena le jaby gasy tsy manjary amboany terminao na mianao hanigny fona ngeditry bakilamporinao agny le raha anarô koa ty olana anarô tsy nagnano candidat TGV zay fa tsy tokony nataonarô atrefa nambarako anarô olo hempaka ndegnaragna TGV ty fo olo allergique narô koa nilatsika agnaragna hafa narô ndraiky Jerry Marcos narô mbony fidin'olo am kadokadômy anarô ndraiky am menaka hely tsy boneky barika tapaka anarô mbony etlany anarô fa narô nandeha nagnanty za fa mbara za le conseillère je vous conseille bien vous allez arriver am tanjonarô fa narô tsy nangalaza conseillère narô zo tsy lany koa zana le narô conseillère miglisse mitsy midina fona fa narô ko de nakatanitany hoany de tsy hitako tsonja ataoko anarô fa de fa zay ka miandra amy 5 taona manaraka andray reto say ko nandrasana de miova loko de miova za volery olo je suis maditre je suis moi maditre comme ça vous voyez pas ke tontono ko mabawana kala banane arrosage zany any vo magnano izy io ifel la banane tontono ko ty ifel la banane toakako io ampaviana ro aminany sandra beriziki tsy agneky watova tono nani fenao mbaranarô la banane monsieur le député de Nosy-Be Elville Madagascar magnefa tono ko naka ndraiky tokanaka zany mitsy ka mandro 5 taona manaraka andray fa tsisy fikatsiony koa vavandrô zegny tsy maintsy zay fo mahazo zo iry la famille iry camarade moi anarô zay ndraiky ravoravo amy la banane-narô mpangalatra ty la banane-narô mandafy tanindrazana la banane-narô namono andre ambavilagnitry tsy atoniny agnaragna zegny aby message nazoko mbala bokako boko amy commentaire zo volo tompiny volagna zegny satria nataony fa la banane zegny namono nini dunia zegny message nalefany aminaka yato ro message zegny anao pousse la banane io beriziki tsisy jery be ty izy la banane zegny kamo izy namono nini dunia izy nefa za tamzo juste nagnano pub ni conversation n'olo en privé nagnaboaka la banane ndraiky monsieur Daoudo mala fifidianagna ato samby setry na toe tampoko a cause no tati Kristy nihinagna za igny namiagna volagna natao fa nipousse la banane za teto mandraiky regny narô nipousse candidat za tsy magnambara aminarô fa fidiananarô tokony fidinarô tsy zegny ataoko fidiananarô mety tsara avenir zanaka anarô tsy zegny ataoko za igny nameme chouchouty volagna tsy haiko ta chouchoundry Daoudo aby za tsara may za igny nazo doiky boiky to hay ndraiky ni bloqueko za baka mankany tsy vita atsara me mankany aminaka fa ty didisany ondry ta no maty ery vita didaka ni bloqueko fo izy ni bloqueko za tsy nivolagna satria za tsy mahay raha mandalo Madagasikara raha hitany masoko ndraiky preuve par nefo azoko fo haiko volagniny ke asa etany misy chouchou igny anao publier ko amzegny anao hitany la banane anao koa Nosy-Be amzay anao heny profilinao tsy maintsy zavany anao nahay izy namono nini dunia io satria zegny diffamation sady accusation verbale nataonao izy écrit io boka eo apetrako anao nahita izy namono olo anao nahita izy mpangalatra tseky zay boka anao mpangalatra tseky la banane igny anao magnano trafic d'or sotra anao ibodira aboka koa boko fa mikemokemo tsandra masotainao fa itsy maintsy arantoko eo le jijinao atria za tsy tia olo adala
za teto tsara ny posy jo tsara ny posy kaly fa za mivolagna la vérité za mivolagna raha misy karaha nataoko zo io le olo nagnaraka vaovao TV amizao afaka manangatagna fa nahita fa la banane la député Nosibe 54,92% de voix. La banane nangalatra vato. La banane nagnefa olo ta Dar Salama tambatoloaka. Fanambarandrolo nyambi bureau de vote to narô nagnano vidéo fopla narô voky vola iny. Iro ndraiky anarô. Hatria fanambarandrô fa pandafo jamala miantso police anarô. Anarô sady nanjafo jamala anarô nikaiky police. Ihinan tsy fihinan. Ihinan tsy fihinan anarô nagnano vidéo iny magnangy igny ndraiky rô lelahy arô igny. Maro ny pression azoko ato fa za fo mihanjo. Tsy jireko saraiky zay baka satria tsy raha mamelogno za. Za tsy raha mijery kôlo tsy mamelogno za volagna za. Apa! Tsy raha iny taiko cinéma aniko zoky. Raha ataoko fo ataoko. Tato! Arantoko io message zay bako amin'ny commentaire ko tsy voapidiko amin'ny commentaire. Publieko amin'olo jiaby io. Ami io agnarana anazy jiaby profil nany jiaby raha nikaptireko. La banane io namoro nini dunia io. La banane io magnano trafic de personnes narô Nosibe faran'olo tsy sijery izy nandeha nifidy la banane. La banane mpamono olo mpangalatra. Pikatra raha zegny. Ekiribaka zay za baka capture danger. Aza sangisangia za kono ngano cinéma aminaka. Capture fa za puik za bako raha mangigny za tsy raha vola. Ambesa comme lera fotoagna takarako an'izay no diaviko jusque agnatin'ny lelanao. Diaviko bako angiriako. Aboakako io jirany io. So fomba andeha angatangata karaha amin'ny la banane haiko ndraiky la banane il est pas méchant. Itsy andeha agnino fa izy sabo izy mitandrigny hain'olo tsy tia izy. Zegny fa raha tiako aviagna eto. Fa zo ataoko amin'ny public io. Zokondro io e mabao hafa nanondrondro. Anarô tsy mahazo za tsy mandray vahiny azafady. Azafady raha neto vahiny tsy voaray. Izy tiato rononony bengy. Saza trompiny. Ke narô drako ry jirany amvelako fa regniregnarô la vérité moramora zegny tapatapany. Tsendriky jiaby tapatapany fo. Fa za miamby le raha azoko tsara za akony sy ny feony. Amin'ny olona miagna responsabilité TGV direct nandeha nandravatan'olo ty. Izy tsy maintsy klateko fo eto. Izy klateko jiaby arabarabako de A à Z. Za tsy miagnaragna, za magnapoko. Satria anao mavozo baka amin'ny législative raiky ho avy fidianagna maire ty. Anao tsy miboaka rifa, anao mandefa olo satria anao misy olo posinao. Arantoko anao. Aza volezagna fo miady tanin'olo, miady rahan'olo fa anao rantoko eto. Ato nga me bonne nouvelle la banane la Nosibe 54,92 vote nani. Keza yu tsaki mabawa. Mi adem fe bava. Za de jours zay fa nanganga lua fu nandiniky halabatu la banane tsotsi ulani. Izi zolani aza adrako madema tono boara. Hehe.